Petra zo nevez e brezhoneg e miz Ebrel? Setu ar pezh a vo kinniget deoc'h gant skipailh Brezhoweb. Va zammaj seien ru zo ur romant istoerel o lakaet da heuliañ Neudeuj, ur porcher-dan veva bar Vizer e-touesk ur gakouzion er bleadaou 1730. C'hoant bras deuon labourat bar gordennerer roueel ha setu perak e ya da Vrest avet klar labour. Dre un istoer-seun e splujer ba buhez pop cher Vrest, ur vuhez stert etre ur barante hag ur c'hleñved o red, lusket memes-tra jet ur brezel servle. Ur liour skrivet jet Pascal Hervio hag embannet jet Al Liamm. Daoust ha gouiet a ra un dourvarad nañal? Ya, normalamant. Met pas rar anezhe. Lan a Leuine e Perlezenn, ur vamm dourvar peurrannañ he mab Peskeneuch. Met founnañ pasap e komprenañ ivez ur gudenn. Ne ouiach Peskeneuch nañal. Perzh zo torr-penn aveit un dourvar evel-just. Setu amañ un istoer aveit ur re vihan, bourrapl da lan ha moutet tout. Ur liour skrivet get Jakez Segalen, treset get Chloé Garel Delval hag embannet get An Alar embannadurioù. Daou ribl, daou zen, treuil langaj. Setu ur promes itunet hag ur blaen CD a neuiñ deit er-maez ha savet gant Timothy Ur Bourg ha Youn Bodroz. Ur aer a bladenn emañ daou ribl. E-lec'h e vo klevet skient an neb gomper a hir amzer. Ouzh son ken aes da ziforc'hiñ etre tout ha seblant bout sonet gante en un doare diboellus. Ne oar ur muzik-se zo bet soñjet ha kampennet mat. Netra re na re nebeut. Kavet o deus harp gant Juliette Minviel, Rozenn Talec ha Lukian Nedeleg. Gante e voe tiviz ur breton hag ur gaskoneg ha dibunet en un doare slam ur galleg hag ur breton. Ne faot ket ankouaat digas bras Jérôme Keruel, keur sutil el dalbiar ha keur ijennus e muzik deuant. Tapet ur son gant Youn Kamm, kampouezet ur son gant Incisive Mastering Studio, produet gant Paker Prod, graferer brav ha sklaer Galice Dumenil. Nada dell'oubli dell'aigo, strinkelin de landelen, neuial e barzh dous, strinkelin de landelen. E-unan hag antrant Jezuz-Krist emañ dalc'het Galia gant ar Romaned penn-da-benn. Penn-da-benn ? Pa ! Sur a-walc'h ho peus bet plijadur e sellet doc'h an tresadenn vev ken brudet-se. Daou c'halian, unan bihan ha fin, hag unan a ra un tamm stiv. N'on ket eo ! Ha kriv-war aveit Herkules. Yves. Tamm ebet, n'eo ket Yves, pevar. D'ar c'hwec'hvet 'maomp o vont. 12 labour Asterix vo da welet ar Breweb edan berr hag e brezhoneg evel-just aveit muioc'h a plijadur war. A-wechoù en em c'houlenn a reomp. Perak e stlapomp en hon taouarn? Perak eo gwenn ar c'houmoul? Perak hon eus poan-benn? Perak e vez stlaket an den pa vez yen an amzer? Div vunutenn evit kompren. Setu un abadenn a c'hello marteze respont ho koulennoù. Ur gronikenn verr eo, enni Morgan Bramoullé a gas un displegadenn istorel ha skiantel d'ur goulenn. E mod-se ne chomor ket mui bleup dirak ur goulenn. Hag ar wech o tont e vefer gouest da lâret Me, gouzout a ran perak eo gwenn ar c'houmoul. Un abadenn deus Radio Kerne da adkavout war Radio Breizh. Div vunutenn 'vit kompren liv ar c'houmoul. Perak e c'hell bezañ ar c'houmoul gwenn, gris pe du? Evit kompren dre e ret kompren petra eo ur goumoulenn. E-barzh ur goumoulenn e kaver aer ha n'eus liv ebet, giz ma ouzomp mat, aezhenn dour, dour dindan ur stumm gazek a zo divelus ivez, ha takennigoù dour bihan-bihan ha strinkennoù skorn bihan-tout ivez. Ar re-se eo a roio ul liv d'ar goumoulenn. Ha penaos 'ta ? Takennoù dour ha strinkennoù skorn e-leizh a zo 'barzh ur goumoulenn. Chronique de la mariée de Bretagne, a zo ur manga o paouez bout embannet. Tremen a ra an istor e Breizh, en drizekvet kantved, da vare an duk Per Dreux. Ret eo da Domaz, un aro diaouank, mont da gerc'hat ur pried evit mab an duk. Un istor plijus hag intanus gant ur pezh-mell labour enklask gant ar skrivagner evit lakaat ar manga da vout gwirion a-walc'h a-fet istor. Met siwazh ne ginnigont ket al levr 'ba rummad al levrioù peogwir n'eo ket bet embannet e brezhoneg met e galleg hepken. Koulskoude an embanner en deus lakaet enlinenn un drederenn deus al levr, troet e brezhoneg mar plij ganeoc'h, da lenn evit netra. Ur manga treset gant Juni Takehara hag embannet gant Kurokawa. Achu eo miziad ar brezhoneg e miz Imbrel hag e vo un tamm siouloc'h an traoù. Amzer ho po da lenn levrioù da skouer. Ha just a-walc'h ur bochad tiez ar vro a aoz kleuboù lenn evit lakaat ar gaoz war levrioù hag evit reiñ c'hoant d'an dud da lenn unan pe egile. Emgav neuze d'an 10 a viz Imbrel, pe ba Sant-Brieg da 6h30 pe ba Kemper da 1h noz. Mod all emgav ba Plougerne d'ar 17 a viz Imbrel da 6h noz. Dior da c'hoût e vez aozet kleuboù lenn e lec'hioù all ivez, met pas e miz Imbrel, gant Ti ar Vro Gwemgamp, gant Emgleo Bro an Oriant ha gant Kerlenn Sten Kidna e Brec'h. Dior da lenn neuze.